Madyambu ya namuntlha eka Ngula Vutivi hi langutisa ku xana i mani hosi Xidzi exikarhi ka hosi Nhlaniki na hosi Maswanganyi. Dzingidzingi na letin'wana N'wamankena, Basani, Bode na kwala ka Maswanganyi, Dingamazi i community ya ka Maswanganyi, hosi ya kona hi mina. Ti-villages leti ta 6 leti a ti nyikiwe lava va ka Maswanganyi. So High Court yi vuye yi bakanyela a tlhelo swiboho sweswo. Tinyimpi leti hi nga vula ku hi vangeriwe hi mfumo. Mi langutise Ngula Vutivi, vito ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Miganga ya tsevu leyi nga handlenyana ka Giyani yi na tihosi timbirhi, hosi Nhlaniki na hosi Maswanganyi. Hinkwavo va hehla leswaku hi vona tihosi eka miganga ya ka Dzingidzingi, N'wamankena, Basani, Bode, Maswanganyi na le ka Dingamazi. Ni hambileswi ku kokelana ehenhla ka matiko lawa swi nga ekhoto, ku xavisa ka misava a swi yimangi. Muteki wa mahungu wa Ngula Vutivi, Wisani Makhubele, u langutisa nkwetlembetano lowu. Nkwetlembetano exikarhi ka hosi Nhlaniki na hosi Maswanganyi wu tikomba wa ha ri kule no hela. Leswi swi ta endzhaku ka loko tikhoto ti bakanyele etlhelo xiboho xa mfumo wa Limpopo xa 2019 xo veka Kaizen Maswanganyi tanihi hosi eka miganga ya tsevu. Mina ni Kaizen Ishmael Maswanganyi, in bracket hosi Maswanganyi. Community leyi ku katsa ni Dzingidzingi na letin'wana N'wamankena, Basani, Bode na kwala ka Maswanganyi, Dingamazi i community ya ka Maswanganyi, hosi ya kona hi mina. Commission yi vulavule yi ni recommendile leswaku ni hosi hi ku na swilaveko hinkwaswo leswi swi kombaka leswaku ri bava a ri hosi, kokwani a ri hosi na mina ni hosi. Se a hi ri hansi ka mfumo wa ka Nhlaniki, se swo va vava a ni swi tivi ku vona va swi tekisa ku yini, mara mina ni recommend-iwile, ni nyikiwe certificate hi premier. Se ni tlhela ni vekiwa ximfumo. Se leswi va ka Nhlaniki va lavaka swona a ni swi tivi, swi tiva hi vona ku why va ha hi landzelela ene va tirhisa vanhu va ka hina, va tlhela va pfumela va ka hina ku tirhisiwa. Xiboho xa khoto, High Court ya Polokwane xi vuye xi bakanyela etlhelo xiboho lexiya premier wa nkarhi wolowo a xi tekini xa ku amukela xikoxo xa lava ka Maswanganyi ku va tihosi. Yi tlhela yi bakanyela a tlhelo xiboho xa ku va misava leyi kumbe ti-villages leti ta 6, because hi na 12 ya ti-villages leti a ti nyikiwe lava va ka Maswanganyi. So High Court yi vuye yi bakanyela a tlhelo swiboho sweswo, va vuye va appeal va ya a Supreme Court of Appeal, leyi Supreme Court of Appeal yi nga tiyisisa xiboho xa High Court ku n'wina va High Court a mi endlangi xihoxo, mi bohe swona. Tanihi laha mi swi tivaka ku tikhoto ta South Africa, the highest court leyi nga kona i Constitutional Court. Va vuye tanihi laha mani na mani a nga na mfanelo yo endla tano, va ya kona na yona Constitutional Court yi fika yi tiyisisa swiboho leswi already swimbirhi swi nga tekiwa hi tikhoto leti ni nga ti hlaya hi ku hambana ka tona. Mahaxi nawu lehile. A hi kahle kahle loyi a challenge-waka i government, hi yena a challenge-waka government. Mina no va munghana wa khoto, se ni rhangelela mina hi ku vona mfumo wu koka milenge, ni rhangelela ni ya ka ka appeal court, ni tlhela ni ndlhula ni ya ka constitutional court. Se hinkwaswo swilo sweswo va fika va swi dismissa a ni ri. Mara se loko ni ya ka mfumo ni ku hey, phela mina ni le ka xiyimo lexi, mfumo wu ya wu sala wu ta hi le ndzhaku wu appeal, wona wu te loko wu ya aka appeal court, mfumo wu fika wu nyikiwa wu grantiwa appeal, va yi granta appeal. Se hikwalaho ka sweswo Ina ka hi wo mfumo lowu nga nyika mina vuhosi lowu nga grantiwa appeal se ni khavharekile hikwalaho ka sweswo. Lexi xi hlamarisaka mi ta tsundzuka ku last time nkulukumba i Bascop Makamu MEC wa Costa va kombise ku aka nkarhi lowu nga hundza a ku na lexi a xi va sivela a ku nga ri na lexi a xi va sivela ku va va recognize Kaizen Ishmael Maswanganyi na ku va va n'wi veka tani hi hosi hikuva a ku nga ri na interdict a ku nga ri na court order kambe sweswi ti court order ti kona sweswi ni nga ti xaxamitisa xiswona ya high court. In fact i timbirhi ta high court ku na yona ya high court na ya leave to appeal aka high court ku va na ya supreme court of appeal na i constitutional court. So swi kona swiboho sweswi se swi kona leswi swi va stopaka ku va nga hayi emahlweni va va recognize nkulukumba lavaya ni nga va vula a swi le ku endlekeni sweswo. So n'wina ma tshamini exitulwini a mi ninginiki na halo mba a ni ninginiki exitulwini. Xikwembu hi xo xi nga nyika vuhosi lebyi hi xo xi nga nyika ndyangu lowu vuhosi lowa ka Maswanganyi. Lava va vilelaku ha xem vo ti vilelela hi ku loko i toloverile ku vilela na ku tolovela ku banga a i ta hanyisa sweswo until so lava va bangisaku hambi va ri va ka hina hambi va ri va lavaya a hi ri ka vona kwale va le ku bangeni se mina ni hosi ni tshamisekile ni hosi na leswi va pfaka va swi vula ku he tsemeriwe miholo tsemeriwe a ndzi tshama ni tsemeriwa muholo na siku na rin'we loko ti ku ti 15 na hola. A hi swi tivi ku le a tibangini swi tshamise ku yini mara swi tikombi nga ri va ha va hoxela swin'wana leswi swi nga fanelelangiki hikuva loko ku ze ku va ku ri na order yaleyo hinkwaswo swi fanele swi stop kambe hi voni nga ri a swi le ku stopeni nga ku phesali va ha ri na yona. Ku kokelana exikarhi ka vukosi lebyi swi sungule ku tshikelela vaakatiko. Se loko xiyimo xi ri tani, xana i mani a nga ni mfanelo ya ku xavisa switandi ke? Emugangeni wa ka Dzingidzingi na tindhuna ti avanile. Ku na leti welaka eka Nhlaniki ku tlhela ku va na tindhuna leti welaka eka Maswanganyi. Mina ni Albert Maswanganyi la ka Dzingidzingi ni ndhuna ni murhangeri wa kwala ka Dzingidzingi ni ri ehansi ka vukosi bya ka Nhlaniki. Hi vito hi mina Ngezimani Joseph Maswanganyi ni ndhuna emugangeni wa ka Dzingidzingi ehansi ka hosi Maswanganyi. Na ku xavisiwa ka switandi a swi le rivaleni ku ri i mani a nga na mfanelo yo xavisa. Hi burisane na wun'wani wa vaxavi va switandi loyi a nga kombisa ku ri ku va a xave xitandi lexi swi fana no tlanga madayizi. Mina hi mina Movers Course. Okay. Ni huma etikweni ra ka N'wamitwa emugangeni wa Runmate. So swi nga leswi ni le ka Dzingidzingi le ku tshetsheni ka rivala leri ni nga xaviseriwa rona hi ku kumeka ni karhi ni lava ndhawu. Ni n'wana loyi ni nga tswariwa ka N'wamitwa ni kulela ka N'wamitwa. So no lava ku tikuma ni humile emugangeni wa le kaya ni ya ka muganga yin'wanyana. So ni tela ka Dzingidzingi hi Monday va ku Tuesday va ku tsemiwa switandi ivi se hi communicate na Ndhavezitha. Ndhavezitha va ku hawa swi welcome ku tsemiwa switandi se hi lava ku tiva maendlelo ya kona se va ku haku loko i ri muaki wa ka Dzingidzingi I 1060 rand. Loko i ta u huma handle ka tiko rin'wana na rin'wanyana ku nga ri la ka Dzingidzingi is 5.5. So i mali leyi nga amukeriwa yona ka Dzingidzingi. So hi tsemeriwini hi Wednesday na tolo wa mune va hetisele ku tirha tolo. Se swi nga leswiwani hi le ku tlilineni hina hi nga tsemeriwa. Ku va vukosi na va ka mani na hi swi tivi hi no lava ndhawu. Inkomu. Se loko mi ku Ndhavezitha mi vulavule na Ndhavezitha mani? Ndhavezitha Joseph. Va ri Maswanganyi or Mashawa ni swi tivi. Mari Joseph vito ra yena. Hi ku na tola va ri kwala. Se mi hakerini mali leyi mi nge ku laveka yona? I nge tshetshe va nge ku tsemeli nga hakelanga. Hina mi hi vona ku hi nga ku chotela sweswi hi hakerini. Na van'wani va koho lava nga hakeriwa va nga hakela mara va ze va tsemeriwa. Se swi nga leswi hina hi titwi amukelekile a hi tivi ku na nandzu na. Mi kumini receipt loko mi hakela ku xava xitandi lexi? Ni hanye ngopfu mzabalazini mehe. A ndhawu to fana na le Joni. Ndhawu yo fana na leyiwani i win and lose. A ku na ku receipt hale xopeni la. Loko nyika munhu mali loko dyiwini dyiwini. Loko winini winini. So a ku na receipt hi nga yi kuma. Hi no pfumela ku swilo swi ta endlakala. Loko swi tsandzekile hi tsandzekile. Tanihileswi mhaka leyi se yi nga maphoriseni a hi swi tekeni n'wina mi ta mi ta ti akela yindlu ya n'wina ya kahle. Ivi loko se swi ya huma va ku a mi nga pfumeleriwangi ku tshama lani. Va ku kumbexani yindlu ya n'wina yi fane yi fayiwa mi fane mi suka mi ta titwa njhani? Ke kgomo ya moxatswa. Wa yi gapa u mulati, wa yi tluwela mulato. Loko i ri ku hanyeni i fanele u pfumelela lexi wehe moya wu ku lava sweswi wa mhe ni tikuma ni ri karhi ni laha muti. Loko no ya ka masipala va ta ku 150,000 xitandi a ri singa ni ta yi kuma kwihi? Se laha loko va ku 5,000 hi yeleyo ni kota ku afforda yona kwala nhoveni. Loko ni luzini ni luzini ni ta va ni lo dyeriwa makambeni. Se a hi swi tivi ku kumbexani i ku ringeta ku phanga ku leswi swi nga hi tsandza a khoto. Mo vanhu va ka hina hi ku hi nkarhi lowu hi nga ka wona va na ku navela ku kuma switandi hi va tekela mali. So ni vona swi ri kahle ku hi vula ku maheveheve lama hi ma twaku lava va va xaviselaka switandi va va xavisela ku ri ku yiva. Vona ximfumo va swi tiva ku a va ha ri na lunghelo ehenhla ka misava leyi. Vo tekela vanhu va ka hina mali ku nga vukhamba. Hi ngo hlohlotela vanhu va ka hina leswaku lava va nga humesa mali a va hi va kombela mali ya vona back. Hi ku hi vulavula hi nga tipfinyingi. A hi nga pfumeli ri va koxi ku vanhu va xavisa ndhawu leyi hi nga yi koxa. Loko ku ri ku swi vula ku va ta aka tiyindlu ti tlhela ti mbindzumuxiwa a va swi tivi ku siku ri ta fika ti ta mbindzumuxiwa. So vanhu va ka hina hi nga vula ku van'wani hi ntiyiso wa kona a va tivi nchumu. Va hleketa ku swilo leswi swi le nawini. Vo ngo hlamala ku vona swi ri tano. Mara mo ni tlhela ni vula ku eka nkarhi wa sweswi timhaka leti ti le ka xiphorisa xi le ku tirhaneni na tona. Hi pfumela ku lava va nga ku dyeleni ka vanhu mali va ta helela enawini nawu wu dila na vona. Mara eka vanhu va ka hina a hi tidyondziseni ku loko hi twa munhu a ku u xavisa switandi before u ya humesa mali ringeta ku lava ku twisisa ku swi ntiyiso kumbe hi sweswi swo lwela na. Hi ku yindlu ya munhu hambi o aka double story mo hi vula hi nga tipfinyingi. Misava i ya hina na vakoxi va hina yi ta wa double story ivi munhu a wa a timeka. Xana swi tise ku yini leswaku miganga leyi yi tikuma yi ri na tihosi timbirhi? Hi languta sweswo endzhaku ka mavhengele. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka Ngula ya Vutivi laha madyambu ya namuntlha hi langutisaka leswaku xana i mani hosi Xidzi exikarhi ka hosi Nhlaniki na hosi Maswanganyi. Hi burisane na MEC wa swa vuhosi exifundzheninkulu xa Limpopo Bioscope Makamu hi nkotlombetano lowu. Makamu u ri mfumo a wu hlawuli ndluwa eka hove. Se mi ri yini ka vaaki va le ka Dzingidzingi kumbe ka miganga yaliya yi nga hansi ka vurhangeri bya ka Maswanganyi na le ka Nhlaniki ku ri a ku na ku tshamiseka ka nkarhi wa sweswi, vanhu ingaku a va swi tivi kahle na vona hi voxe ku ri va yime kwihi? Mhaka yikulu i vurhangeri lebyi ni kombelaka ku a byi tikhomi kumbe byi fambisa hi ku ya hi ku twisisa ku a swi nge vangi ku lwisana emugangeni ya vona. A swi bohi ku vanhu va ze va fika lava va seketelaka hosi Maswanganyi kumbe hosi Nhlaniki va khomana hi swandla loko mhaka leyi ya ha ri tikhoto yi ta fika laha yi nga kona. Mi ta tsundzuka ku loko ku ze ku nga vi na ku tshamiseka na ti-projects tinene ta service delivery ta khumbeka emugangeni liya. Na voho vanhu hikuva ake swin'we va tshama swin'we va ri mindyangu ndhawu liya ka Maswanganyi na Nhlaniki, swi boha se va sungula ka va nga ha fambelani, va sungula ku lwisana. Hi ri mfumo a hi ta kombela ku a va yimeli tikhoto ti boha hi ku ana ku chuziwe ku ya tikhoto, a ku chuziwangi ku landzelela leswi a hi ta ku swi ta ahlula xiphiqo lexi hi ku landzelela matshamele ya ku hi ahlula njhani swiphiqo swa vurhangeri bya ndhavuko emugangeni leyi hi tshamaka ka yona. Hina hi ri mfumo hi seketela vuhosi bya ka Maswanganyi, hi seketela vuhosi bya ka Nhlaniki. A hi na ku hi tsakela ku loyi a vi hosi kumbe loyi a nga va hosi. Hi vona va swi tivaka kahle va ri varhangeri va ndhavuko kwale mugangeni liya ku ku humelele yini a ku sunguleni va fikise ku yini. A ku na nchumu lexi mfumo lowu wu nga lavaka ku vangisa hosi Nhlaniki ka ku fambisa ka yona. Mi ta tsundzuka ku hi na malembe ma 30 hi ri ka xidemokirasi, a ku ri va ka Nhlaniki lawa a ku nga za ku va na khomixini, mfumo a wu ri ku tirheni na vona. Na sweswi swi kona swiboho leswi hi swi tekaka kumbe hi nga ku swi endleni leswi yimaka na va ka Nhlaniki ku komba ku ha va seketela i tihosi. Kambe sweswo a swi nga vuli ku hi teka tlhelo either ra ka Maswanganyi kumbe ra ka Nhlaniki. Loko ku ri ku mhaka leyi yi le tikhoto, hi ta boha hi xiboho xa khoto. Na kha na vula ku a ku sunguleni lexi nga endla ku Premier a ya mahlweni a aphila mhaka leyi mi yi vulaka ku i Constitutional Court judgment, a ku ri mhaka ya yini? Ha swi tiva ene hi swi landzelerile. Na siku leri commission yi nga ta yi ku va ka Maswanganyi hi tihosi, hi teke swona. Na siku leri khoto yi nga ta ta yi fika yi kombisa ku va ka Maswanganyi a hi tihosi, hi ta teka swona. Hi ri mfumo hi tirha na vona hinkwavo, kambe vona hi vo va tivaka ku swi le kwihi. Hina a hi teki sayiti ka mhaka leyi hi vonaka ku a hi fanele yi herile. Loko khoto yi ta boha xiboho, na mi tshembisa hi ku yimela mfumo hi ta landzela leswi khoto yi nga ta vula swona. Loko hi nga hloniphangi i Constitutional Court, a ni tivi ku i khoto yihi leyi hi nga ta yi hlonipha. Ene ti-order loko ti nga hloniphiwangi hi mfumo, i mani a nga ta ti hlonipha? Hina hi ri vanhu lava hi nga kusuhani, hi vona swi hi karhata swinene ku tinyimpi leti hi nga vula ku hi vangeriwe hi mfumo, hi ku mfumo wu endle xihoxo wu va nyika vuhosi, tikhoto ti ya ti ya swi kaneta. Mfumo wu ya mahlweni wu endla xihoxo wu ku hi lava ku va endlela appeal ku leswiya hina hi nge te i tihosi i ntiyiso. Mfumo hikuva wu swi tiva ku na wona a wu ndlangi swona, appeal leyi wu nga va endlela leyi va endlaka ku va ti ba xifuva hi yona, ku endliwe na application for condonation ku masiku a ma va hundza. Na pfumela ku ma swi tiva ku a wo pfuka nampundzu u endla swilo hi ku rhandza, ku na ti-time frames. So a hi swi tivi ngopfu ku hi nga vula yini, kambe hi ngo vula ku ku xavisa ka vona misava kumbe va ti lavela mali yo ya yi tirhisa swin'wana na ku lava maloyara ku a ni mali ya kala. Va swi tiva kahle vaakatiko ku ri hosi ya vona Maswanganyi i bangisiwa hi vanhu lava ngo banga tiko leriya i ra yena. Leswi swi nga vula hi Constitutional Court hi February hi ti 12 lembe leri nga hela. The Constitutional Court has considered the application for condonation and the application for leave to appeal and has concluded that although there are no reasonable prospects of success on the merits of the application for leave to appeal, the delay in bringing the application for leave to appeal is minimum, the explanation for the delay is adequate, and there's no prejudice to the correspondent. Consequently, condonation is granted, but leave to appeal must be refused for lack of reasonable prospects of success. Swi vula yini loko khoto yi ku the leave to appeal must be refused due to lack of reasonable success. Hi ku twisisa ka mina va le ku kombiseni ka ku ri mhaka ya vuhosi loko va vulavula hi success ya ka Maswanganyi a yi tikombi yi ta humelela. There are no reasonable prospects of success on the merits of the application. N'wina mi swi twisisa njhani? Na loko ku ri ku khoto yi vule sweswo, mara a yi alani na swona ku va hi hlwerini ya khondona ku hi kota ku ya a khoto. Ni tshemba ku na loko swi vuriwile ku there are no prospects ta ku hi nga wina kumbe va ka Maswanganyi va nga wina, loko ho nyika nkarhi walowu khoto yi nga vula wona ku a hi yeni hi ya aphila kumbe hi ya hi ya yingiseriwa, loko ku ri ku a hi nga wini nkarhi walowo khoto yi ta vula hi ndlela yaleyo. Kambe ku va khoto yi vurini ku va leswi hi nga hlwela leswi mi nga swi vula ku sunguleni va swi pfumelela ku hi ya khoto hi ya vulavula timhaka leti ta hina, a ni tshemba ku hi sweswo swi nga hi pfumelela hinkwenu ka hina va ka Maswanganyi, va ka Nhlaniki na hina mfumo ku hi landzelela sweswo, ivi hi ta fika makumu hi va na xiboho lexi hinkwenu ka hina hi nga ta va hi ri satisfied ka xona. So loko khoto yi ga yi vula ku ri there are no reasonable prospects of success, n'wina ma ri na ku tshemba ku ri ku nga va na xiboho xo hambana lava nga ta ku va ka Maswanganyi i tihosi, kumbe swi tikomba swi ri rivaleni ku ri va ka Nhlaniki i tihosi hi ku ya hi leswi nga tsala hi khoto ya vumbiwa? Laha ni nga yima kona na swi twa ku xivutiso leswi swi technical, swi lava va lava nga va dyondzela nawu. A ni lavi ku ni fika laha ni vulavulaku ku ri ku mhaka leyi ya ha ya ku yeni a khoto. Na nga va ni ri na matwisele mina tanihi MEC haleni, kambe va milawu va nga va na matwisele mo hambana lama hi nga na wona. A ni ta kombela ku yaleyo ni yi tshika ni yi tshikela lava nga ya exikolweni va yela nawu, va ta kota ku vulavula na yona. Ivi hina ni vulavula na vaakatiko na vandhavezi ta Nhlaniki na vandhavezi ta Maswanganyi ku mhaka leyi a hi pfumeleni ya khoto ivi yi fika xiboho xi va kona, ivi hi teka xiboho lexi nga ta xi ri kona hi hanya hi xo ku ya mahlweni. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za, Facebook na X hi kumeka hi SABC Mahungu. Ri perile.